Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara menjemur burung perkutut yang baik dan benar. Cara menjemur burung perkutut yang baik dan benar bisa di saya ulas di video ini. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini dan tak lupa pula saya ucapkan saya doakan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah kepada kita semua selalu diberi kesehatan selalu diberi banyak rezeki dan diberi kesuksesan selalu untuk kita semua cara menjemur burung perkutut yang baik dan benar melakukan perawatan terhadap burung perkutut adalah salah satu kewajiban bagi para kongmania atau pecinta burung anggungan, atau pecinta burung perkutut. Terlebih lagi, jika burung perkutut adalah burung perkutut kesukaan kita, kesayangan kita, semisal burung perkutut, entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok, burung perkutut sehingga. Bisa membuat senang pemiliknya, bisa membanggakan pemiliknya, bisa memberi anggungan. Anggungan-anggungan yang merdu, anggungan-anggungan yang emas, anggungan-anggungan yang menenteramkan hati di rumah maupun di arena gantangan atau di arena lomba. Salah satu cara merawat burung berkutut adalah dengan menjemurnya. Dengan menjemurnya dengan rutin, selain menjemur atau penjemuran, juga bisa di imbangi dengan memandikan burung perkutut juga diperlukan. Selain itu juga pengembunan. Namun untuk kali ini yang akan kami e, saya ulas adalah bagaimana cara menjemur burung perkutut yang baik dan benar sehingga burung perkutut menjadi sehat dan tentunya akan rajin manggung, akan rajin e, kerot, akan rajin gayer e, dan gacor. Karena bagaimana? jika cara menjemur burung perkutut ini salah entah itu burung perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok maka bukan sehat yang didapatkan namun justru perkutut akan mudah sakit dan terkena penyakit Lalu bagaimana cara menjemur burung perkutut yang baik dan benar simak video di bawah ini atau simak video ini jangan di skip. Takutnya nanti gagal paham dan lain sebagainya Jadi jangan di skip, simak videonya sampai habis Cara menjemur perkutut yang baik dan benar adalah eh, Satu, persiapkan sangkar jemur Mungkin bagi yang masih baru atau pemula eh, Di dunia perkutut atau di dunia anggungan Entah itu anggungan perkutut lokal maupun burung perkutut bangkok belum begitu paham dengan sangkar jemur atau eh, sangkar untuk penjemuran. Sangkar jemur perkutut adalah sangkar yang memang didesain khusus untuk penjemuran burung perkutut. Bentuk dan modelnya berbeda. Sangkar jemur ini lebih eh, terbuka dan tidak ada penghalang sinar matahari masuk ke sangkar jadi tidak diiring-iringkan untuk penjemuran burung perkututnya jadi langsung terkena sinar matahari eh, langsung eh, sinar matahari itu mengenai burung perkutut atau tubuh burung perkutut tersebut dari eh, seluruh tubuh burung perkutut tersebut jadi ketika menggunakan sangkar jemur untuk menjemur burung perkutut maka sinar matahari akan masuk secara maksimal dan vitamin-vitamin D yang eh, terkandung dalam sinar matahari tersebut akan terserap oleh burung-burung ter perkutut tersebut, serta terserap oleh bulu-bulu burung perkutut tersebut, sehingga e, kesehatan di, yang didapatkan oleh burung perkutut, entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok, didapatkan vitamin D yang maksimal. E, selain itu, yang kedua, persiapkan pakan minum yang cukup. Jangan sampai Anda lupa untuk mempersiapkan makan dan minumannya untuk burung perkutut lokal yang cukup ketika akan dijemur entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut bangkok karena jika pakan minum kurang lalu, kurang lalu burung perkutut dijemur dengan digantang atau dikerek maka ini akan mengakibatkan fatal akan mengakibatkan dehidrasi akan mengakibatkan kelaparan yang sangat menyiksa untuk burung perkutut itu sendiri sehingga bisa jadi burung bisa uh, sakit malah tambah stres malah tambah loyo malah tambah tidak bugar oleh karena itu disiapkan saja pakan dan air minumnya di uh, burung perkutut tersebut yang higienis yang bersih uh, sehingga burung perkutut tersebut pas waktu dijemur itu tidak kelaparan atau kehausan. Jadi pastikan persediaan pakan dan minum burung berkutut cukup ketika akan dijemur, entah itu sedikit entah itu banyak, yang penting cukup untuk uh, persediaan pas waktu dijemur. Dan pas waktu dijemur itu uh, selalu dipantau agar tidak terkena serangan-serangan uh, unggas seperti uh, ada kucing, entah itu ada serangga-serangga uh, kecil atau laba-laba-laba entah itu uh, laba lebah ataupun ular yang ketiga perhatikan waktu penjemuran burung perkutut yang paling bagus untuk menjemur burung perkutut adalah pagi hari kenapa pagi hari sekiranya mulai dari pagi hari itu kandungan-kandungan D-nya -kandungan sangat eh, banyak dan sangat berpengaruh dalam penjemuran burung perkutut tersebut eh, antaranya diantara pukul 10 eh, pukul 6 pagi eh, sampai pukul 10 pagi karena di pagi hari tentu udara lebih segar dan belum banyak polusi udara yang masuk ke uh, sekeliling kita. Ada yang menyebutnya penjemburan burung perkutut waktu tersebut uh, akan sangat bagus untuk kesehatan kebugaran kesegaran burung perkutut tersebut entah itu burung perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok. Jangan sampai uh, menjemur burung perkutut terlalu sering uh, sekitar lebih dari uh, kurang lebih maksimal jam 10. Lebih maksimal lagi jam 11 Jangan sampai di atas jam itu Karena pada jam-jam tersebut Panas matahari cukup terik Dan kandungan ultraviolet cukup tinggi Sehingga tidak uh, bagus untuk burung perkutut Jika di atas jam 11 Maupun uh, jam 11 lebih Yang lebih bagus itu jam 6 Sampai jam 10 itu kandungan-kandungan matahari Yang hangat Yang uh, banyak vitamin D nya Yang banyak uh, membentuk organ-organ tubuh Burung perkutut menjadi kuat Tulang burung perkutut juga menjadi kuat yang keempat, penggantangan adalah cara penjemur paling baik. Cara penjemur perkutut bisa dilakukan dengan e, menaruh sangkar di atas gantangan atau di bawah tanah, seperti saya atau e, di lantai, untuk tidak ditempatkan Yang e, istilahnya teduh, istilahnya yang memang benar-benar sinar -benar matahari itu masuk dengan e, sempurna. Namun, cara penjemuran perkutut yang paling baik adalah dengan cara mengantang perkutut. Karena selain sangat maksimal, sinar matahari yang masuk menggantang perkutut itu bisa menjauhkan dari gangguan e, bisa dari lalu e, lalang manusia, sehingga burung perkutut itu e, tidak akan mengepakkan sayapnya, tidak akan e, membuka sayapnya untuk berjemur. Jadi, malah e, pola kesana kesini e, untuk mereka sibuk sendiri untuk beraktivitas burung perkutut tersebut. E, selain itu, jemur setiap hari tipe agar suara burung perkutut eh, bagus adalah dengan menjemur burung perkutut setiap hari. Jangan eh, menjemurnya terlalu lama, cukup jemur seperti saya jelaskan tadi. Eh, selain itu, berikan makanan yang bergisi, makanan yang bagus, makanan yang tidak digonta ganti makanan yang kebiasaan burung perkutut itu tersebut. Bila mana makanan untuk burung perkutut diantaranya yaitu Uh, Biji-bijian dan padi-padian, Anda dapat memberikan makannya dengan protein yang cukup tinggi. Beberapa makanan yang dapat Anda berikan untuk burung perkutut, uh, Anda yaitu uh, antaranya adalah bisa dikasih uh, millet, jiwawut, beras merah, ketan hitam, uh, biji sawi, dan lain sebagainya, uh, atau bisa di, dibeli di pabrik-pabrik atau toko-toko burung yang terjual di toko-toko burung, entah itu home industry maupun. Uh, Home rumahan atau milik produksi-produksi teman-teman kita sendiri uh, di sekeliling kita yang banyak menjual juga, mengoplos juga pakan-pakan yang merek-merek bagus semua burung perkutut itu, pakan burung perkutut itu semuanya bersifat bagus. Tergantung kebiasaan burung perkutut itu, uh, makanya dengan merek-merek apa seperti itu Itu tip mudah merawat burung perkutut Agar dapat memilih suara yang e, Manggungnya bagus dan tumbuh sehat Dan e, kuat bulu-bulunya Dengan e, penjemuran yang rutin Selain itu Untuk e, mem Penjemuran itu Kita tidak menentukan e, jenis kelamin Jenis kelamin entah itu betina maupun jantan Kita harus merawatnya dengan e, Sesama dengan tidak dipilih kasih Kita harus e, Rata penjemurannya Uh, kalau untuk lomba, pilihlah burung perkutut jantan. Atau, untuk kelangenan anggungan di rumah, pilihlah burung perkutut jantan. Tip yang pertama adalah dengan memilih burung perkutut jantan. Uh, pasalnya, jenis kelamin yang sangat menentukan suara, uh, anggungannya burung gacor tersebut untuk membedakan antara yang betina dan jantan. Cukup perhatikan sumpit uh, kerapatan kaki. Jika burung perkutut jantan umumnya memiliki jarak sumpit kaki kurang lebih. 1 cm atau lebih rapat dari burung perkutut betina, sedangkan burung perkutut betina sumpitnya sangat renggang. Selain itu, burung perkutut jantan memiliki postur besar, tegak, serta ekornya menyatu. Memandikan secara teratur itu juga penting. Untuk uh, burung perkutut maksimal, selain penjemuran, kita harus juga memandikan berkala tiap yang selanjutnya, yaitu dengan memandikan burung perkutut secara teratur, rutin. Konsisten gunakan semprotan dengan sprayer yang lembut saja, atau kita bisa memandikan dengan dipegang, atau dibasuh dengan air hangat, atau kita langsung ke keran, atau ke ember, atau ke cepuk untuk hasil yang memuaskan. Tergantung kebiasaan kita masing-masing, cara memandikannya seperti apa, bisa dicampur dengan manfaat air beras, dengan dicampur dengan manfaat daun sirih, karena manfaatannya sangat berguna untuk bulu-bulu berkutut dan kesehatan buruk bulu burung perkutut tersebut. Cara yaitu campur air beras dengan daun sirih gunakan untuk memandikan burung perkutut tersebut. Selain penjemuran, pemandian ada juga melakukan proses pengembunan. Proses ini juga dilakukan sebelum penjemuran. Burung jadi pada pagi hari sekitar pukul uh, 4 sampai 5 Anda dapat melakukan sangkar burung di uh, teras, ada di bawah pohon bisa juga dikerek di uh, ketinggian antara 6 sampai 7 meter. Uh, tapi pen pengembunan itu bisa pukul uh, 4 pagi sampai 5 pagi. Seperti itu. Dan kita uh, teduhkan terus dilanjutkan ke penjemuran dari jam 6 pagi sampai uh, jam 10 pagi atau jam 11 siang. Seperti itu. Karena udara-udara tersebut sangat bermanfaat untuk sistem pernapasan burung burung tersebut selain itu juga untuk uh, suara burung burung tersebut agar tambah nyaring rajin dan rajin manggung karena kalau pengembunan pagi itu dia uh, mempunyai insting dia menandakan daerah tutorialnya untuk mengeluarkan anggungan anggungannya dan untuk uh, menguasai daerah di sekeliling tersebut untuk atau menarik uh, pasangan betina untuk dia manggung setiap hari. Dia rajin manggung dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, kita harus uh, cermat untuk uh, konsisten untuk merawat burung perkutut kita agar selalu rajin manggung seperti itu. Selain itu, kita uh, rutinitas harus selalu terjaga dalam perawatan burung perkutut tersebut. Karena tren memelihara burung perkutut sebenarnya hampir uh, booming, uh, istilahnya udah booming di tahun ini. Uh, namun di masa pandemi ini banyak sekali burung perkutut atau penggemar perkutut, entah itu dari anak kecil, anak muda, maupun bahkan orang tua. Berbagai jenis burung perkutut uh, dipelihara dan dirawat dengan baik entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut bako meskipun masih banyak orang-orang yang belum mengerti cara merawat burung perkutut tersebut dengan baik yang benar padahal jika kita tahu cara merawatnya tahu cara memeliharanya tahu cara uh, proses apa, perawatannya tersebut bila mana burung perkutut tersebut sudah gacor manggung istilahnya sudah membanggakan majikannya dia akan uh, membanggakan majikannya dan akan membuat pundi-pundi uh, Ekonomi yang tinggi, istilahnya, bila kita minat, kita ingin berjualan burung perkutut, kita akan mendapatkan untung dari situ. Bila kita berternak, kita akan mendapatkan uh, untung dari situ juga. Bila mana kita ikut lomba, kita juga dapat untung dari itu. Situ juga, jadi proses-proses sistem ekonomi, perputaran sistem ekonomi di bidang burung perkutut itu sangat uh, bagus di tahun ini sampai tahun-tahun berikutnya. Jadi, uh, booming perkutut lokal di Indonesia ini sangat. Fantastis, entah itu perkutut lokal maupun burung perkutut Bangkok. Seperti itu, semoga saja bermanfaat untuk kita semua tentang ulasan-ulasan burung perkutut agar sehat, agar rajin manggung, agar gacor dari penjemuran, dari pengembunan, dari perawatan harian, dari sistem makanan, atau perawatan sehari-hari. Uh, salam rahayu, salam kongmania, salam persahabatan salam silaturahmi, salam kongmania dari Sabang sampai Merauke, salam kekeluargaan salam binika tunggal ika uh, tetap uh, salam rahayu, tetap gunyur rukun selalu uh, dan jangan lupa subscribe, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Dan monggo para senior, para suhu, para master-master yang ingin menambahkan perawatan harian maupun perawatan-perawatan untuk lomba bisa komen di bawah ini di video ini. Semoga bisa bermanfaat untuk kita semua, bermanfaat untuk anak cucu kita di kemudian hari dan berbagi ilmu itu tidak menyurutkan kita eh, tentang eh, fakir ilmu tetapi akan bermanfaat untuk kita semua akan memberi pahala untuk kita semua agar bermanfaat untuk eh, dunia anggungan agar eh, nguring-nguring kebudayaan Indonesia atau khususnya kebudayaan Jawa tentang eh, pemeliharaan burung perkutut yang baik dan benar. Demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga saja kita semua selalu diberi kesehatan selalu, diberi banyak rezeki, diberi kesuksesan selalu. Dan tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.